Plike bangdeng Bokajan Central Bihu Function Committee tum chepatir piponsi Bokajan block ke pathu aklamalong aru ni phai trok silapen nearkep ni thoma farman ketalon pon alira lon lapen mesen pensi talon ponlo kichengarni ada por phai serke babor Bokajan Central Bihu Function Committee mai phu chandan phukon pen chepahim phuponsi kicheng ponjia phan bihu lama ing thurponsi tirika matum pen mai kang polun lun ponlo Laso phika litang tumaphan chikimo pado ponlo aduntu bihu ahim kaselam tang kelan pon chepati lapen asamis phulan gamusa kelan chepati pado ponlo jaimega tengpen muso maratum arjan ki hi vuti pachedai lapen bihu hirjir kipu chepati pado ponlo laso phi kapre adim pen kewang bihu ke kan chepati ta pado pon aduntu arnitame jaimega tengpen bihu ke kan chepati pado pon Aduntu Karbi Boro Adivasi tumpenta methang jutang ke kan chepaklang ponsi ajo porphai ke paporpen lunsepo jonom kasyap chitong dunsi jumesanalun parjuponlo Kijut siani arni kang sama porpen pining surini ra ingkora pli bihu ke kan chepate kelang minaya tumpen ke kan paklang ponthusi nong e ke pajermai padoponlo Nong e ke pajermai long Bokajan Executive Magistrate Saiki Kashyap MSc Madhurja Dhekial Phukon lapen pinang ki thekidingatum chitong dun Labang soningwe lutuna jolong asamalong nongnam kache thangklong Guwahati pen chophalun sepi Roslina deka chitong dun si aliralon jumesanalun parjuponlo Bokajan penanantirang karbing long lai